Pele Tupou Pauʻuvale, ko e mehikitanga ia ʻa e tamai ʻa Feki Pauʻuvale, ʻa ia ʻoku mali he ʻaho ko eni. Tau pasipasiʻi mai mali ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha putu ko e mali. Fakafetaʻi. Moʻoni e lea, this is the day that the Lord has made, and we must rejoice. Ko e polokalama te tau hoko atu ki ai, ko e tau hanga ia ʻo talitali lelei ʻa kinautolu kotoa pē naʻe aoao kakala pea filifili ke nau kau ʻi he paati ko ē ʻa e taʻahine pea mo e tamasiʻi mali. Tokolahi pē fāmili, tokolahi pē ngaahi kaungāmeʻa. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ia ʻa e tokosiʻi naʻe filiʻi kimoutolu. Naʻe ʻuhinga naʻe fili ai kimoutolu he mata lauiafe. ʻOku ʻi ai hoʻomou kākunga, pea ʻoku ʻi ai hoʻomou mahuʻinga, ʻoku kiʻi makehe ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē, ko hoʻomou meʻa mai ko ē ki loto, ʻoku mou meʻa mai mo mou fakakaukaulotoa ki hoʻomou fuʻu mahuʻinga, hono filia kimoutolu, ke mou fakafofongaʻi kimautolu kātoa ko eni ʻi he paati ʻa e ongo meʻa mali he ʻaho ko eni. Introducing the line for the bride and groom. Ko e ongo fuofua pea ke na meʻa mai ki loto he efiafi ni, ko Emma pea mo Polly. Emma and Polly. Introducing Emma and Polly. Taaʻi mai kiʻi fasi kātaki. Tau tuʻu ange fasi, please. Can we stop the music? ʻOku ou tui pē kuo mou maau, pea ʻoku mou fuʻu fakaʻofoʻofa, mau fuʻu mou sioa. ʻOku ou tui pē naʻa vale ange ʻoku ʻikai ke toe matakakai ʻetau kau taʻahine mo e kau tangata, ke tau pasipasiʻi ange muʻa kinautolu, mālō hoʻomou fai fatongia. Maʻalahi pea masani hoʻomou ʻasi. Ko ia, tau fai leva ʻa e kamata leva, introduce ai pē ongo fuofua hoa ke na meʻa mai, ko Emma pea mo Polly. Pasipasi mai. Ko e pea hono ua ko Kase and Stanley, keep on dancing. Ko e pea hono tolu, Toa Kase pea mo Longovuka. Pea hono fā, ko Elina pea mo Taufuʻi. Ko e hoa hono nima, Soana and Fatai. Hoa hono ono, Mati and Mete. Ko e hoa hono fitu, Kilistina pea mo Rex. Ko e maid of honor ia pea mo e best man. Pasipasi mai ki ai. Toe pasipasiʻi mai. Ko ʻeku ui atu pē ho hingoa pea ke kiʻi hikiʻi hake ho nima ke mau sio atu. Fiemaʻu pē ia ke maʻu lelei ho fōtunga he efiafi ni. Ko e ʻuluaki hoa ko Emma and Polly. Pasipasi mai ki ai. Woohoo! Ko e hoa hono ua, Kase mo Stanley. Woohoo! Pasipasi mai ki ai. ʻAi foki ke ngali moʻui ʻetau pasipasi. Ko e hoa hono tolu, Toakase pea mo Longovuka. Woohoo! Ko e hoa hono fā, ʻElina mo Taufuʻi. Woohoo! Hoa hono nima, ko Soana mo Fatai. Woohoo! ʻOuana. Ko e hoa hono ono, Mati pea mo Mete. Woohoo! Ko e hoa leva hono fitu, ko e fuʻu maid of honor ia mo e fuʻu best man ʻoku fehuʻia he efiafi ni. Pasipasiʻi mai. Kilistina and Brex. Toe pasipasiʻi mai ongo tamaiki ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e mōmeniti eni naʻa tau tatali ki ai. Naʻe ʻi ai e tokolahi naʻa nau meʻa atu ki Saione. Naʻe ʻi ai e tokolahi naʻa nau toki meʻa mai pē ki heni. Pea ko ʻetau nofo ko eni ʻoku fifili hotau ʻatamai pe ʻoku anga fēfē ʻena fotu he efiafi ni. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke ʻoua te tau toe tatali, ka tau sio leva kitautolu ki he ongo tamaiki ʻo e ʻaho. Ko e tamasiʻi ia ko Feki Pauʻuvale mo Cassandra Veilofia Pauʻuvale. Introducing, mou meʻa hake ki ʻolunga. Meʻa hake ki ʻolunga. Introducing the couple of the day. Feki, Mr. and Mrs. Pauʻuvale. Pasipasi mai ki ai. Girl, it's up to you what I can pray you say I do. Go tell your papa, say na me dey come for you. Iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go. Kaike nanke bishop na ega diko. Iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go. Kaike nanke bishop na ifa diko, ifa diko. Girl, it's up to you what I can pray you say I do. Go tell your papa, say na me dey come for you. Iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go. Kaike nanke bishop na ega diko, ega diko. Iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go, iyo, go, go. Kaike nanke bishop na ifa diko, ifa diko. Pasipasi mai kia Mr. and Mrs. Pauʻuvale. Pasipasi mai ke longomoʻui kātaki. Mālō ʻaupito. Kole atu pē ke mou meʻa mai ā ko homou meʻaʻanga, kae hoko atu ʻetau polokalama. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Come on, catch it, Jehovah. Jehovah, you. I trust. I trust. In you. In you. Oh, Lord, say it. Oh, Lord, Jehovah, you. I trust. I trust. In you. I believe, say it, everybody. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he faifekau naʻa ne fakahoko e mali ʻo e ʻaho ni kae ʻumaʻā hono hoa mo hono fāmili. Fakatapu atu ki haʻa faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ʻo e tamasiʻi mali, kae ʻumaʻā e kāinga ʻeiki kotoa pē mo e kāinga ʻofa ʻo e tamasiʻi mali ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kāinga ʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē ʻo e taʻahine mali he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakatapu ki he siasi naʻe fai ai hono namoaʻi e ongo tamaiki ko eni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki ʻa e ongo meʻa mali. Mālō e tauhi fānau fakaʻofoʻofa, tau pōlepole mo laukau ai he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakatapu ki he sola pea mo e vūlangi kotoa pē ʻoku tau tefua fakataha ʻi he kelekele ʻeiki ko eni, kae ʻatā pē muʻa mo e finemotuʻa ni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻetau polokalama efiafi ni, ko e hili pē eni, ʻoku kole atu leva ki he faifekau, kia Pastor Palu, ke ne meʻa mai ia ʻo fai ʻetau lotu, fakaava ʻetau kātoanga. Ko e hili ia, ʻe fai leva e kiʻi lea talitali nounou pē, ʻosi ko ia, tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni, pea hoko atu leva ki he houaʻilo. Lolotonga ko ē ʻa e ʻilo, ʻe toki fakahokohoko mai ai pē ʻa e ngaahi fatongia, mo e ngaahi ouau, ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou anga ki ai, mo ala anga ki ai ʻi he kātoanga mali. Ko ia ai ʻoku ou kole atu kia Pastor Palu, ke ke meʻa mai muʻa ʻo fai ʻa e lotu. Pasipasiʻi mai ʻa Pastor Palu, mālō. Ke tau lotu. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe ʻOtua. Fonu e loto, pea ko e lea pē ia he ngutu, fakafetaʻi atu kiate koe Sihova. Fakafetaʻi homau laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu, ke fakafetaʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Lava atu e polokalama ʻuluaki Saione, ʻa e mana, ʻa e tāpuaki, ʻa e fakakoloa, hangē ko ia naʻa ke fai ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō ai ki he ʻAfiona. Mau aʻu mai ki he konga hono ua, polokalama e ʻaho ko eni. ʻOku mau lotu pē ʻo fakatapui atu ki he ʻAfiona. Tuku e laumālie ʻo e fiefia, laumālie ʻo e feʻofoʻofani, laumālie ʻo e uouangataha. He ko e feituʻu ia ʻoku ke fekauʻi ki ai e fakamonūʻia pea mo e tāpuaki. Pea ʻoku pehē ai, maʻalali pea mo e fiefia e ʻaho ko eni. Lotu ʻo fakatapui atu. Lolotonga e polokalama e ʻaho ko eni, ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Pehē mau lotu ʻo fakatapui atu ki he ʻAfiona. Kole ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻetau pasipasiʻi mai faifekau, mālō ʻaupito hono tāpuakiʻi ʻetau kātoanga. ʻOku ou fokoutua hifo ki he polokalama, ko e taha eni ha polokalama fakaʻofoʻofa taha mo fungani taha kuo u sio ki ai. Pea ʻoku fie lau pē, ʻeku petipetiʻia pē he Penitekosi. Fakafuofua ko e pehē mai ko e ua fakatonga, tā ko e ua fakapapālangi. Tō atu hoʻomou professional ʻo fakafetaʻi. Pea ko ʻetau polokalama ko eni naʻe ʻosi tala mai pē ʻe ʻOfa, ko e very short and sweet. Ko ia ai, heʻikai ke toe hokohoko ha meʻa ke add ki ai ke ne uesia ʻa e sweet ʻa e ʻaho ni. Kuo lava falelotu, pea kuo lava e tāpuaki, ko e hoko atu pē, ko e maʻu meʻatokoni he kuo māʻuloloa ʻa e ʻaho. Ka kimuʻa ai, fakamālō lahi atu pē kia kimoutolu. On behalf of the parents and the families, we would like to extend our most sincere gratitude to all our non-Tongan guests who are here today with us. Most of today will be in Tongan, but I'm sure you have neighbors there that are very good translators who will translate for you. But we do welcome you, and we appreciate being here with us today to celebrate the love of this beautiful couple. ʻOku ou tui pē ʻanenai naʻe ngalo ke fakatapu ki he ongo kāpolo ko ē ʻo e ʻaho. ʻOku ou tui mo meʻa hake ki ʻolunga. ʻIkai ke mau fiu he sio atu kiate kimoua. Mo kātaki ʻo meʻa hake. Tau pasipasiʻi mai ʻa Mr. and Mrs. Pauʻuvale. ʻOku mau kei moʻu tāfuʻua pē mo moʻu sioa, he fuʻu foʻi veʻe tonu, pehē ʻi fau ko e feki e foʻi disco mo e tau ʻolunga e ʻaho ni. ʻIkai te u ʻilo au ia ʻoku ke fuʻu veʻe tonu pehē tā ko e ʻai ke ke mali koe ia, hangē ko e lau, hanga he ʻofa ʻo hiki pē kitautolu he taimi kotoa pē. Toe pasipasiʻi mai ongo meʻa mali, mālō e fakapotopoto e ʻaho ni. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, kole atu pē muʻa kia Sione Tupou, ke ke meʻa mai muʻa tāpuakiʻi e meʻatokoni, kae hoko atu ʻetau polokalama, he ʻoku lahi hotau ngaahi fatongia ki he ʻaho ni. Kole atu pē ki he faifekau, ke meʻa mai ʻo lotu, tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. Tau pasipasiʻi mai ʻetau faifekau, mālō e fai fatongia ʻaho ni. Hangē ʻoku tau ngali meʻa ʻetau mali ʻikai ke mou pasipasi ʻo lahi. Mou pasipasi mai kātaki, ke ngali moʻui. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau kei ʻoatu ai pē fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Ko ia ko e fakakoloa ʻoku ke fai ki he ʻaho ni, ko e ʻaho mahuʻinga. ʻOku mau hanga atu kiate koe, ko ia ko e meʻatokoni ʻoku ʻamanaki ke ʻilo ai ʻa houʻeiki pea mau mamae. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona mo e loto houngaʻia. Ko ia ko e ongo fāmili ʻoku fai e feilaulau, koeʻuhi ko e meʻatokoni ʻo e ʻaho ni. Mau lotu kiate koe ʻOtua ke fakafoki e tāpuaki, pea mo e fakamonūʻia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fakamatavela, kinautolu kotoa pē ʻoku feilaulau. Ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni, ke fakafoki e tāpuaki mo e fakamonūʻia kiate kinautolu. Ka mau maʻu e meʻatokoni ko eni, fakaʻaongaʻi ki homau sino. Ko ia ko e ngaahi ngafa, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻi ho huafa pē Sīsū, ko koe pē ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻetau pasipasi mai faifekau. Ko e tala leva ʻo ʻetau tēpile. ʻOku kole mai kuo ʻosi maau ʻa e tēpile ʻilo ia. Ko kinautolu ko ē ʻi muʻa ni ʻe sēvi mai pē. Pea ko kinautolu ko ē ʻa e toenga ko ē ʻo kitautolu, ko e kole atu pē, ko ʻetau ngāueʻaki pē, tau toko ua, tēpile ua he taimi ʻe taha. Tēpile ua he taimi ʻe taha, ko e ʻuhinga ko e tokolahi pē ʻoku malava ke hanga ʻe he kau kuki ʻo talitali ʻi he taimi ʻe taha. Ko ʻene ʻosi pē ko ia pea tau hokohoko atu ai pē. Ko e kai ʻe kamata he taimi ni ʻe ʻosi pē ʻa e buffet ʻi he 4:45. The buffet is open. Two tables at a time, please. It will be closing at 4:45. And we are here until 8:30. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni pē until ʻa e 8:30. ʻA ia ko e hili pē ko eni, ʻe tā mai leva ʻa e ngaahi foʻi fasi. Feel free to enjoy yourself. Kae hokohoko atu pē ʻa e kiu atu ʻetau buffet, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Holo e matanga pea holo hoʻo nofo. Kau lau e sika pea ke fakatotolo. Tau hono ui ʻo hā mo he ofo, ke angi e fonua teʻeki ke ta nofo. Ko haʻaku eni talanoa atu. Malu ʻo ki lalo kātoa ʻa Vavaʻu. ʻOtu Haʻapai mo ʻOtu Tongatapu. Fanongo he kafo mo ʻene Fakamolemole pē, kātaki muʻa pea mo e kau VIP tables, kau hangē ko e tēpile ko eni ʻoku ʻi ai e fahu pea mo e kau faifekau, mou kātaki muʻa meʻa atu, ko e tēpile muʻa pē ʻoku sēvi mai ko ē ki heni, ē? ʻOku ʻatā e tēpile, fakamolemole atu. Mou ʻilo pē kau VIP ko ʻetau hokohoko atu ai pē tuʻa e kau faifekau. ʻOtu Haʻapai mo ʻOtu Tongatapu. Fanongo he kafo mo ʻene faʻu. Fakaʻehiʻehi mei he fetau. He ʻoku ʻafio ka ko e maau. Pea ke ʻapasia telia e hau. He ʻoku ʻafio ka ko e hau. Malu ʻa matakau talanoa. Naʻe ua pē sika naʻe ʻoma. Sika ʻama mei Haʻamoa. Sika ʻama mei Tonga. Ua fakatouhulu ki he koka. ʻOua ʻe holi talanga kawa. Ke pē ki hua fale fafana. ʻE takua koe he sika ʻama. Te ke hikua he sika valu. Ko e tukuʻanga e fetau. Mai sika mei Haʻamoa. Langa pea fou e koka. ʻO fofonga tau tuʻi pangai. Tama ko Tangita ko ia ʻe Mafi. ʻI ua e kava ʻe tuku ki ai. ʻE naʻe mamafa ʻene pōvai. Pae sika mei ʻUtulau. Lave ko ka pea lau kau. ʻO fai te ngai pea ʻalu. ʻO ʻau tō ʻi Tonga hau. Sipi he ʻalo ki Haʻafata. Matakai ua puna tafala. Tuʻi Tonga pea Lai Moana. Pae sika ko Koloa mo Tuʻi Tonga. Kuo hā ia hotau kuonga. Greetings to the whole wide world. Saione. listening to my brother DJ Bills on the one and two. Listen. mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decide de una vez, me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quiero y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no se lo dices. Escúchame, mi amor, te pido una alegría. Te ruego todo el día, te ruego todo el día. Te pido por favor, me tienes como un tonto. Ricardo me ha hecho loco, Ricardo me ha hecho loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quiero y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no se lo dices. Que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, que no. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tula ki lunga ki Haimalama, taimi tenei ʻe Haina Hiva. Tula ki lunga ki Haimalama, loiloi mālie te ngali ʻo na hiva. ʻAuē, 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 ʻauē. ʻE ʻomai tau hai pea mai. ʻE ʻomai tau hai pea mai. Hihiva ki lunga, hihiva mālie, hihiva mālie. Pate, pate, hihiva ki lunga, hihiva mālie, hihiva mālie. Pate, pate. Tula ki lunga ki Haimalama, taimi tenei ʻe Haina Hiva. Tula ki lunga ki Haimalama, loiloi mālie te ngali ʻo na hiva. ʻAuē, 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 ʻauē. ʻE ʻomai tau hai pea mai. ʻE ʻomai tau hai pea mai. Talofa lava Samoa! Minoi, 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 minoi pea seloi. Masivesiva ua la oi oi. Alofa hape, pe ua loiloi. Suiti sameli pea seloi. Minoi, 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 minoi pea seloi. Masivesiva ua la oi oi. Alofa hape, pe ua loiloi. Suiti sameli pea seloi. Auē, apalu, elupe, auē, tangi, tangi, auē. Alofa tole, tawina faʻape, tawina faʻape, pele. Minoi, minoi, ē. Minoi, minoi, ē. Minoi, minoi, auē. Mālō pē hoʻomou ʻilo, kae tuku pē muʻa ke hoko atu pē muʻa ʻetau ngaahi polokalama, he ʻoku ʻapiʻapi pē ʻa taimi. Ko ʻetau polokalama te tau hoko atu ki ai, ko ʻetau meʻatokoni ʻoku kei toe lahi pē, kei ʻatā pē ʻetau tēpile kiate kimoutolu hono kātoa. Ko ʻetau polokalama ko ē ʻoku tau hoko atu ki ai, ko e ʻosi pē ko eni, pea teuteu mai muʻa ʻa e fuofua tauʻolunga ko ia ʻa e ongo meʻa mali, ka ʻoku loto pē ongo meʻa mali ke ra kamata ʻaki pē ʻa e tauʻolunga ko ia uōlosi ʻa e tamasiʻi mali mo ʻene faʻē. ʻOsi ko ia pea fai leva ʻa e uōlosi ʻa e taʻahine mali pea mo ʻene tamai. Ko ʻetau pehē, ko e foʻi tauʻolunga mahuʻinga eni, he ko e foʻi tauʻolunga fakaʻosi eni, ʻikai ke na toe singikolo, kuo na siʻi tāpolo. Pea ko ʻena hiki atu leva ko e foʻi tuʻunga ko eni ʻoku na hoko atu na ki ai, he ʻikai ke toe fai ha hulohula ia. Ko ʻena hū pē ʻana ko eni ko ē ʻene uhu ki falelotu, silaʻi pea te fakatapui, ʻikai toe fai ha meʻa pehē ia. ʻA ia ko e hulohula fakaʻosi pē eni he ʻaho ni, pea ko e hulohula fakaʻosi e kiʻi taʻahine mali, mo ʻene tangataʻeiki, ko e kiʻi pele tuʻu kanoʻimata eni ʻa e ongo mātuʻa, mālō hoʻomo hanga homo mai hoʻomo tama maʻa ʻemau kiʻi tamasiʻi. Pea ʻosi ko ia, ko ʻemau kiʻi foʻi pele tuʻu kanoʻimata ko ia ko Feki, ʻe fai mo ia ʻene kiʻi foʻi tauʻolunga fakaʻosi mo ʻene faʻē, he ko e ngalu tuku ʻene ivi, ko hoʻo ʻosi ai pē he ʻaho ni, ko e toenga, kuo luva kotoa, kotoa pē ia maʻa e fāmili ko eni ko ē ʻa Cassandra. Ko e mole ʻosi ai pē ʻetau tamasiʻi he ʻaho ni. Ko ʻene ʻosi pē ko ia, pea te tau hokohoko atu pē. Kole pē ki he DJ ke teuteu mai ʻetau foʻi fasi, kae kole atu pē muʻa ki he fineʻeiki, pea mo e tangataʻeiki, ʻa e tamasiʻi mali mo e fefine mali ke mou meʻa mai muʻa, ke fakahoko ange muʻa ʻa e polokalama ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻetau polokalama naʻe ʻomai, pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi feliliuaki, ʻoku ʻi ai pē ngaahi maumau fakatekinikale, ka ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa faingataʻa, fiefia pē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fiefia, ko hono ʻuhinga, kuo lava e loto ʻemau kiʻi tamasiʻi, kuo maʻu ʻemau taʻahine fakaʻofoʻofa he ʻaho ni. Next on the program, the bride will be dancing, having the last dance with her father, and the groom will have his last dance with his mother. I think today is a new beginning for both of them, marks a huge milestone for them, and we're all here as witnesses for that beautiful love. And we would love to be here and be this village and continuing to support them in whatever they do and whatever they choose to do in the journey ahead. Pasipasi mai, Mr. and Mrs. Pauvale, ko Cassandra mo ʻene tangataʻeiki, pea mo Feki, pea mo ʻene tangataʻeiki, pea mo ʻene faʻē. Just a little while longer, we wanna pray. Can't get you off of my soul, came to say thank you, Lord, just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me. You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, with all I have, raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything, for who you are. You cover me. Pasipasiʻi mai, Mr. and Mrs. Pauvale. Priceless moments. We're making more memories and adding them to our journey. One journey ends and another one starts. So, pasipasi mai, ko e tau anga fakatonga, ko e fanafana ʻa e faʻē ʻoku tokoto ʻa e fānau ʻo ʻolunga ʻi he kaliloa, ʻo fai ai ʻa e fanafana meʻa. Ko e ʻaho ni ʻoku ou sio, ko e tamai mo e faʻē, ʻoku fai pē hulohula mo fanafana meʻa. Ko e fanafana meʻa fakaʻosi ia ki he ongo kiʻi telinga, ongo kiʻi tamaiki ko eni kimuʻa before their new journey. Pasipasiʻi mai, Mr. and Mrs. Pauvale. I could hold out my arms, say I love you this much. I could tell you how long I will long for your touch. How much and how far would I go to prove the depth and the breadth of my love for you? From here to the moon and back. Who else in this world will love you like that? Love everlasting, I promise you that. From here to the moon and back. From here to the moon and back. I want you to know you can always depend on promises made and love without end. No need to wonder how faithful I'll be now and on into eternity. From here to the moon and back. Who else in this world will love you like that? Forever and always, I'll be where you're at. From here to the moon and back. From here to the Woohoo! Pasipasiʻi mai, Mr. and Mrs. Pauvale. What a beautiful moment. Ko e fakakoloa ʻetau kaungā fakamoʻoni kotoa pē ki he ʻofa, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa ʻofa, he ʻoku maʻa ʻa ʻofa. Pea ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, moʻoni e lau, pehē ange mai ʻoku kei pongipongi. ʻOuana. Ko ia ai, ko e kole atu pē eni ki he ngaahi tauʻolunga kotoa pē ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe toe kiʻi moʻua ki ai ʻetau DJ, ko ia ai ʻoku liliu ʻetau ngaahi polokalama, mou kātaki, teuteu mai leva ʻetau ngaahi taʻalunga, ko e ʻosi pē ko eni, ʻoku ou ʻilo pē, ʻoku lahi e ngaahi polokalama ʻoku kiʻi feliliuaki, ka ʻoku feliliuaki pē ki he lelei taha ʻetau feohi he ʻaho ni. ʻOua ʻe tālaʻa he ʻoku tau kei vaka pē mo e ʻEiki. Ko ia ai, ʻoku ou kole pē ki he tokotaha ko ē ʻoku lea mei he fāmili ʻo Feki, ke ʻosi pē ko eni pea ke meʻa mai koe ʻulumotuʻa fai e lea, ko ʻene hili pē ko ia, pea haʻu leva e tokotaha mei he fāmili ko ē ʻo e fefine, ke ʻulumotuʻa fai ʻene lea, pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, ko e kamata leva ia ʻa e tauʻolunga, ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu, pea hokohoko atu ai pē, ko hono ʻuhinga ko e 5:30, tau fiemaʻu ke tau tulituli pē ki he 5:30, tau maau kotoa pē ki ai. After this, our next item will be, I'll be inviting the representative from the head of the family from the groom's side to please come and speak on behalf of the groom's family. It is very traditional for the head of the family to welcome everybody and to to speak and represent everybody, all the village behind him. And today we have Steveni. Steveni, ko ia ia te ne hanga fakafofongaʻi ʻa e fāmili ʻo Feki. Tau pasipasiʻi mai ʻa Steveni Tukuafu, ke ne meʻa mai ia, representing the groom's family from the groom's village, all the way from Hofoa. Kapau teʻeki ke mou ʻilo ʻa Hofoa, ko e fonua ko ia ʻoku tuʻu pē ʻi loto Nukuʻalofa. ʻOuana. Pasipasiʻi mai ʻa Steveni. Tapu mo e Tangafalu. Ka ko e Tokaimaʻananga ʻoku ʻafio mei he kilukilua ʻo e taukakapa. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki, tangata fonua ʻo Aotearoa, ka ʻoku fakapaea ai siʻa ngaahi fofongaʻi ke teni tapua ʻoku fisi mo matala koula he lotu pea mo e fonua. Vaenō kau mā Tuʻivai. Fakamolemole atu ʻa Mafi Tōsopo Tāufa. ʻAfaki atu muʻa he tala fakatapu. Kau hūfanga pea fakamalumalu atu he tala kakato kuo fai ʻe he MC. Koeʻuhi ko e ʻaho mo hono uouanga. Kae tuku muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e siʻi kāinga mei Huni ʻo Fonuamalu, Fonu pea mo e Moa, Siale Haevala pea mo e Kolo Kakala. Ha fakahounga mo ha fakamālō ki he kāinga Tukulolo. ʻIsa, Tafakula mo e Funga Fonua, Ahi ʻo ʻUlakai, kāinga Napaʻa pea mei Funga Laulea, ʻEsi ʻo ʻElenoa, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e taʻahine ʻoku hoʻona e ʻaho. Koeʻuhi ko e teutama fakaʻofoʻofa kuo mou feia he ʻaho ko eni, pea lave ai siʻoku foha masiva. Vaenō, talu mei he ʻaho naʻe fai ai ʻeta fakapapau, ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ʻoku ou tokangaʻi he efiafi ni. Taimi naʻe taki mai ai e fononga, ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa ko ia naʻa ne fai e kole mali ki he fefine. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe fai ai e fakalelea mo e kole, ko e Feki ko ia ko e fuʻu siana lahi fakaʻuliʻulia. Taimi naʻa nau fononga mai ai, fiu ʻa Mafi hono fakaʻata ko fē ʻa Feki. Tā ko ē naʻe ʻi ai e ʻuhinga ia, Vaenō. ʻOsi pē ʻemau fakalelea mali, talaange leva ʻe Cassandra kia Feki, Feki, ko foki pē ko eni ʻo fakaholo ke aʻu ki he ʻaho mali, te u mali mo koe. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku fiu hono fakasio, holo e tamasiʻi ʻo sino lelei mo fakaʻofoʻofa. Vaenō, ʻoua naʻa ke tuʻatamaki koe ki ha tauhi ʻe fai ʻe Feki ki hoʻo tama. He ko e meʻa pē ia kuo mau anga mautolu ki ai ʻa talangofua. Pea kapau naʻe toe ʻi ai mo ha toe puʻi ia ʻe taha ʻa Cassandra he ʻaho ko ia, te mau lele kotoa pē mo totolo ke fakakakato hono loto ke aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻi he ʻaho ni, Vaenō kau mā Tuʻivai, Tafakula mo e kāinga mei Funga Fonua. Koloaʻia Mafi Tōsopu kau mā tangataʻeiki faifekau. Koeʻuhi ko e tauhi tama fakaʻofoʻofa kuo ke feia. Feki, ʻamanaki ke tau māvae pea moʻoni pē MC ia. He ko homau tala pē ʻo mautolu. Neongo ʻemau sino lalahi pea ʻosi ʻa māmani hono takaiʻi ʻe Iangi Haumono, ka ko e foki pē ki ʻapi ko e foʻi lea ʻa Iviu taha matematea. Ko ʻeku kiʻi kole pē Feki, ʻeku taha pē, ko ʻeku fakamanatu atu pē kia koe ʻa e kiʻi tepuʻi maka hota tupuʻanga. Mei he matāfanga ʻo e vai ko Lomoloma pea mo e fonu mo e moa. ʻOku ui ko e fuʻu maka ʻoku tuʻu he foʻi loto, ko Loto Leveleva. ʻOku pehē ko Loto Leveleva, ko e ʻuhinga naʻe ui ai ko Leveleva, ko e taimi pē ʻoku te lue ai, ʻikai toe ha faingamālie. Mole hoʻo moʻui ʻi he mālohi ko ē ʻa e fuʻu tafe. Pea ʻoku pehē ko e foʻi tafe, naʻe ʻi ai e fuʻu maka. Pea naʻe taimi ʻo Kuini Sālote ʻi heʻene faʻa hāʻelea, Hūfanga he fakatapu, ki heʻene fakamokomoko mo ʻene kau fefine. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ne hāʻele atu kae toki makaka atu. Mou ʻosi ʻilo pē ʻa e kau tuʻufonua homau kolo. ʻOku lea ʻaki e taimi ʻoku nau hake ai ko e longoaʻa atu. ʻEnau ʻalu atu ʻo hohaʻasia ʻa e taʻahine. Pea ko e ʻaho ʻe taha, tōtuʻa ʻene hohaʻa pea ko ʻene maleʻei mai ki he tafaʻaki ʻo mālōlō pea ko e tō ʻene tō folofola ʻo ne pehē, ʻE faifai homou ʻofaʻi, pea te mou vale. Hili pē ʻene tō folofola pea ne toe vakai fakalelei atu. Ko e tokolahi ʻo siʻi kiʻi kāinga, ko e kiʻi kāinga ia mei he vai ko Niutōua mo e taulanga pasi vūlangi mei Niua. Pea toe tō ai pē ʻene lea pē, ʻĀ, mou faʻiteliha pē ā, he tā ko hoku kakai pē kimoutolu. Pea mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni mo hono ui e fuʻu maka, ko e fuʻu maka ko ʻOfaʻi pea Vale. Feki. ʻOku feluteni hoʻo ʻofa he ʻaho ni. He ko e ʻuluaki ʻaho. Fēfē ka ua, tolu. Pea aʻu ʻo ʻosi ha taʻu ʻe nima. ʻOua muʻa naʻa ʻi ai ha taimi te ke puʻaki ai e foʻi lea. ʻA e fuʻu lea ʻoku ta laukau ʻaki, ʻe faifai hoʻo ʻofaʻi pea te ke vale. Ka ʻi ai ha tōnounou, pea ke ʻai e founga naʻe fai ʻe Kuini Sālote, toe tuʻu pē ʻo kiʻi sio atu. Ko e fofonga ena ho mehikitanga. Ko e fofonga ena ho fanga tuofāfine. Ko e fofonga ena ho fanga faʻē. Pea ke pehē leva, faʻiteliha pē ā koe, Kasenitula, he ko e meʻa pē ena ʻoku anga au ki ai. Houʻeiki pea mo hotau kāinga. Fakamolemole atu ʻa Mafitoa Sopo Taufa, kae ʻumaʻā e kāinga mei Siale Havala. Ka ʻoku ʻikai hauhau hauʻa he ʻofa kuo fotu ʻaki he efiafi ko eni ʻo siʻomau ngataʻanga. Ko e nofo ʻoku fai, ʻoku tahi mei hē pea mo e vai mei hē. Kae tuku pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato atu siʻemau taʻekakato, leva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito ki he ʻulu e fāmili ʻo Feki, ʻi he fakahoko ʻa e fatongia ko ia. Toe pasipasiʻi mai ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ʻo Feki Pauʻuvale. Mālō e fai fatongia poto ʻoku tau laukau ai he efiafi ko eni. Ko e momeniti ko eni ʻoku ʻoatu ia ki he ʻulumotuʻa ʻa e fāmili ʻo Mrs Pauʻuvale, ke meʻa mai muʻa ʻo fakahoko e fatongia ko ia he taimi ni. Pasipasiʻi mai ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ʻo e hoa ʻo Feki. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai ʻe he ʻuluaki lea kimuʻa. Ke ʻatā muʻa mo au ʻa e faingamālie ni ke u fakahoko ʻa e lea pea mei he tafaʻaki ʻa Cassandra ʻEni Veilofia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu he ʻaho ni, ko e ʻikai ko e ke ʻi ai ha taha tangata homau fāmili ke ne hoko atu ʻa e fai fatongia. Ko hoku hingoa ko Liʻekina Veilofia Vailea. Ko ʻeku tangataʻeiki ko e lahi taha ia he fānau ʻoku ʻi ai e kui ʻa Cassandra. Ke u lele mai he efiafi ni ke fai ʻa e fakalāngilangi he talangofua kuo fai ʻe Cassandra ʻEni he efiafi ni. Ko ia ko e fili hano hoa ʻofaʻanga ki he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e setelele mai mei he ʻao ʻo e hau, pea mei Fātumu, mei Funga Laulea, ke fai ʻa e lea ʻo e ʻaho ni. Cassandra, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe he talangofua mo e lelei kotoa pē kuo ke maʻu, he talatama kuo fai ʻe faʻē ʻi he momeniti hono kotoa pē kiate koe. Ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau tuʻu pē ke fai hotau loto mo e anga ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku hilioa faʻē heʻene tala fanafana meʻa kiate kitautolu siʻi fānau he taimi hono kotoa pē, ke tau fai hotau lelei taha he fononga ʻoku tau fai ʻi taimi. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kiate koe Feki. Mālō ʻaupito siʻono fili ʻeku tama he ʻaho ni ke hoko ia ko e tokoni atu kiate koe he fononga ʻoku mo fai he taimi ni. Pea ʻoku te fakatauange ki he ʻEiki ke ne hoko ko ha tokotaha ke ne taki homo fononga he momeniti hono kotoa pē. ʻOku ʻoatu ʻena e ʻofa ki he tamai pea mo e faʻē, fakatauange te tau hoko ʻo fepoupouaki hono teke ʻa e fāmili ni ke fakafoʻou ʻi he ʻEiki. Ko ia ko e tangataʻeiki faifekau naʻa ne fai ʻa e fakahekeheka ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau fakatauange ke tau kau ʻi hono teke maʻu pē ʻa e ʻEiki he meʻa hono kotoa ke takimuʻa. Pea ke ne fononga ʻo fai hotau tataki he taimi hono kotoa pē. ʻOku ʻoatu ʻena e fakamālō lahi ki he siʻi fāmili ʻo Laumanu, ʻuhinga ko hoʻomou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Pehē ki he siʻi fāmili ʻo Paula. Pehē ki he ongo mātuʻa ʻafeki mo e fāmili kotoa pē kuo mou siʻi lava mai he ʻaho ni. Ko ia ko ʻetau kaungā tuʻu fakataha ke tau tataki ʻa e fononga ʻoku fai he ongo mātuʻa ni he kamataʻanga ʻo e ʻaho ni. Taimi lahi ʻetau fononga ʻoku tau fai, tau fai pē ko ʻetau ngaahi poto fakaetangata. Kae puli ʻa tautolu, naʻa tau kole ki he ʻEiki ke tokoni mai he meʻa hono kotoa pē. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo tau ikuna. He ʻoku tau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ivi tokoni ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ʻo lava ai ke tau fai ʻa e fokotuʻutuʻu pea mo e taulama ʻa e tangata naʻe fai kimuʻa, ka ʻi he ʻaho ni kuo tau ikuna noa pē. He ʻoku tā ʻuluafe ʻa e ʻEiki he meʻa kotoa pē heʻetau ngaahi moʻui takitaha. ʻOku ʻoatu ʻena e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai mei he tafaʻaki kehekehe ʻo Nuʻusila ni, ke tau tuʻu fakataha ʻi he meʻa kotoa pē, pea tau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki he meʻa hono kotoa. ʻOku ʻoatu ʻena e ʻofa lahi kiate kimoutolu mei Tangane lava mei Tonga, pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau siʻi lava mei Tonga, ko ia ko e ʻaho ni ʻoku tau ʻilo ko e fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku fai ia he langilangiʻia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu he taimi hono kotoa pē, ka ʻi ai haʻatau ngaahi houa lotu, tau ʻave ki he ʻEiki ʻa e fāmili foʻou ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoua naʻa tuku heni, ka ke tau fononga ʻo tala ki ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ke ikuna noa ʻiate kitautolu he meʻa hono kotoa pē. Tuʻa ʻofa ʻeiki lahi atu. Mālō ʻaupito Liekina, fai fatongia fakaʻofoʻofa, tau ongoʻi ʻoku tau lau tāpuaki ai he efiafi ko eni. Toe pasipasiʻi mai ʻa Liekina mo e lea mālie pea mei he fāmili ʻo e taʻahine. ʻOku ou kole atu pē muʻa kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi ai hamou ngaahi tauʻolunga, ke mou, ko ia pē ʻoku maau, ko e hili pē ʻa e tauʻolunga fakameʻite ʻa e kau fahu, ko e ʻuhinga ke ʻatā ʻa e pangai, pea hokohoko mai ai pē ia ko hai pē ʻoku maau, pea hoko mai leva ia kae fakahā mai pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai, ʻoku ʻatā pē ke ke fakahā mai pē ke ʻoatu haʻo kiʻi faingamālie. ʻOku ou kole atu muʻa ki he DJ, taaʻi mai ha fuʻu foʻi fasi mālie pea fakaafeʻi atu ʻa e taha kotoa pē heni ke tau tuʻu muʻa ʻo fakaʻaongaʻi e fasi mo tau poupou mo fakamoʻoni ki he ʻofa kuo silaʻi he ʻaho ni. Greetings to the whole wide world. It's I, Folau, and you're now listening to my toko DJ Vils on the one and two. Listen. Hine, kalafia pē ʻi ke fakaʻuhinga, ʻa e hei, nana ʻa te fiefeia, tāpua, ko e kumusi ʻe te kaveinga, tākoa, ko siʻoto kiʻi fatongia. Hine, kalafia pē ʻi ke fakaʻuhinga, ʻa e hei, nana ʻa te fiefeia, tāpua, ko e kumusi ʻe te kaveinga, tākoa, ko siʻoto kiʻi fatongia. Ko Moloma ē, fakatauele, he ko e meʻa, naʻe ʻai ke pehē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kātaki fakamolemole pē kau Hūfanga atu pē he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e taʻalunga ko ia ʻa e fahu ʻo Feki ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ko e tala atu pē ko e taʻalunga ʻa e fahu ʻo Feki, ʻe ʻi ai e tokolahi te nau pehē ko e hā e ʻuhinga ʻeku tuʻu heni. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku ʻikai ke tuʻu ia heni ʻo aʻu ko hono hoa pea mo ʻene fānau. Ko homau nofoʻanga ko tuʻa. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo hanga ʻe he fahu ʻo fakaʻohovaleʻi au, pea kuo mei tuʻu ai pē tā hoku mafu, heʻene haʻu fekau au ke u haʻu ʻi he efiafi ni ʻo fakahoko ʻene taʻalunga. Ko hoku hingoa ko Sesinita Muna, ko u mali mo e faʻētangata siʻisiʻi taha ia ʻa Senilini Pauvale. Pea ko e ʻi heni he efiafi ni ʻoku mau ʻe Feki, ʻoku hounga ʻaupito ki he fahu, kae ʻumaʻā Pila, pehē ki ho faʻētangata pea mo e toenga ʻo e fānau, ʻa e fili fakapotopoto kuo ke fai he ʻaho ko eni. ʻOku mau ongoʻi lahi ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa ʻElina, ka ʻoku ʻi heni hono loto pea mo kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu hoʻo mehikitanga. ʻOku ke ʻosi ʻilo pē hoʻo mehikitanga ko e fefine masiva. Ko eni pē kiʻi ʻofa ʻoku ne maʻu ko e tekiteki ʻo e taʻalunga. Pehē ki he kiʻi louʻakau ʻoku tuku ko ē, pehē ki he sila ʻoku ʻoatu mei he fāmili hono kotoa. Mei he fāmili ko ia ʻo ʻElina, mei he Funga Tufutele, mo e mau fakamālō atu, mālō ʻaupito e fakapotopoto, mālō ʻaupito e ʻofa pea mo e talangofua ki he ongo mātuʻa, ʻi he ʻaho ni ʻoku mau kaungā fiefia, pea mo koe, pea mo ho hoa ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange hangē ʻEiki ʻo tāpuekina kimoua ʻi he efiafi ni, mo e hokohoko atu hoʻomou moʻui. Kole atu pē heni kia Feki pea mo ʻAna, mo kātaki mai ʻo maʻu atu e tekiteki ʻo ʻElina pea mo e kiʻi sila ʻa e fāmili. Kole atu ko koe pē mei he vai ko Tufutele. Aʻu mai, haʻu, meʻa mai leva ki muʻa ni ke fai ʻetau taʻalunga ʻi he ʻaho ni. Mālō. The first dance is Senilini's dance, and Senilini over, pasi mai Senilini. Senilini is Feki's auntie, paternal auntie. And ʻoku mau ongoʻi, ʻoku mau houngaʻia ʻaupito Senilini e fuʻu fakafōtunga mo e fai fatongia lelei ʻo e ʻaho ko eni. Pasi mai fahu. Tā mai ʻa e fasi. Mālō ʻaupito, pasipasiʻi mai e tauʻolunga e fahu. Mālō ʻaupito. Kole atu pē ke ʻomi pē muʻa ha kiʻi kato hē ke tātānaki e ngaahi ʻofa ke ʻaonga ki he ongo meʻa mali he ʻaho ni. Ko e kuo ʻatā pē ʻa e pangai he taimi ni, ko ia pē ʻoku maau ke ʻi ai haʻane fakameʻite, kātaki fakamolemole fakaaʻu mai. Tā mai pē ʻa ʻetau foʻi fasi. Kole fakamolemole atu. ʻOku ʻi ai e foʻi taʻofi kikiʻi ai, ka tau kiʻi hoko atu, kiʻi change gear pē, ko e ngaahi vave pē ke fai kiʻi fatongia. Fakamolemole, talu e tuʻu e hisitōlia e mali, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē foki ʻa e ngaahi ouau, pea ʻoku totonu pē in order. Ka ko e meʻa ʻoku sai ʻaki, ʻoku ʻikai ha lao. We're not breaking any laws, so we're just going with the flow. And that's what love is all about, eh? Ko e ʻaho eni ʻo e ʻofa. Ko ia ai, ʻi he taimi ni, fakamolemole. ʻE ʻoange faingamālie ko eni ke meʻa atu e ongo tamaiki ki he keke, ke ʻai leva ʻa e keke, ko hono ʻuhinga ʻoku loto e fanga faʻē ke fai honau fatongia, ke lava, and why not, ko ʻenau tama, naʻa nau tauhi foʻi pele tuʻu kanoʻimata, fakaʻofoʻofa, pea ko e fuʻu koloa tō mei langi ʻa homau fāmili, pasipasiʻi mai taʻahine mali, kole atu ki he kau faitā. We are now going to do the ceremony of the cake. And then after that, the mothers will be presenting the cakes, and there is a different protocol for that. Normally, we have an order for things, but I think today, love conquers all, and we just go with the flow. Ko ia ai, pasipasiʻi mai fanga faʻē ke fai fatongia. We're still together, still going strong. Still the one I run. You're still the one we love. Ko ia ai, pasipasiʻi mai. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I Kapau fie faitā, ko ia fie faitā, pea meʻa ki ai, ko e ʻosi e ʻaho ni ʻikai toe foki mai. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. Woohoo! I bet they'll never make it, but just look at us holding on. Pasipasiʻi mai Mr. and Mrs. Pauvale. Together, still going strong. Mo fiemaʻu ke te ʻaki laʻitā. ʻAi homo loto, ko e ʻaho ni ʻe tuku homau loto, ka ʻai homo loto. Okay, pasipasiʻi mai, that is it. Passing on ki he fanga faʻē, ke fai leva honau fatongia. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhinga ko e houa fakakoloa ko eni ʻoku tau ʻi he malumalu ai e fale ko eni, ko ia ko e faʻu fāmili foʻou ʻa ʻAna Kasanita Veilofia Pauʻuvale pea mo Feki Tetele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē naʻe faʻufaʻu ʻe he ongo fāmili ki he ʻaho ko eni. Pea ʻi he houa ko eni ʻoku tau lōnuku ai he malumalu e fale ko eni ʻi he fiefia, koeʻuhinga ko e fāmili foʻou kuo faʻu ʻe ʻAna pea pehē kia Feki. ʻI he houa ko eni ʻoku ʻomi kiate au ʻa e faingamālie ke u fai ʻa e fatongia e fanga faʻē ʻa ʻAna. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki mo e koloa ke fakahoko ia. Pea ʻoku anga peheni ʻa e keke ʻa ʻAna Kasanita Veilofia Pauʻuvale. ʻOku loto pē ke ui hono ʻuluaki keke, ko e keke ia ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku foaki ia mei he fakafofonga faifekau naʻa ne fai mo fakahoko e faʻu fāmili ʻa e ongo meʻa ni. Pea ʻoku foaki ia maʻa Pastor Charles Lolohea. Pea mo hono kiʻi sila ko e 1000. Let's go! Take that and rewind it back, and rewind it back. Take that and rewind it back. DJ Tank. Don't stop, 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 don't stop. Pea, mālō. Ko e keke leva hono ua, ʻoku ui ia maʻa e mehikitanga ʻo ʻAna Kasanita Veilofia Pauʻuvale. Hiki ia maʻa Siu ʻEsiaʻaonga Nāsio. Pea mo hono kiʻi sila ko e 1000. ʻIo. Ko e keke hono tolu, ʻoku loto pē ʻa ʻAna ke foaki maʻa hono mehikitanga, pea pehē ko homau mehikitanga, neongo ʻoku ne mamaʻo atu, ko Sisilia Tuipulotu, ka ʻoku ʻi heni pē hono ngaahi fakafofonga. Ko e foʻi keke ko eni ʻoatu ia maʻa Silia, pea mo hono kiʻi sila ko e 1000. Ko e keke leva hono fā, ʻoku loto ʻa ʻAna ke foaki ia maʻa ʻene faʻē fakalaumālie ʻi he youth, ʻa ia naʻa ne tauhi mai talu ʻene hū ki he Potungāue Talavou ʻa e Siasi, House of Bread. Foaki ai e foʻi keke ko ia maʻa Vinola Tuʻikolovatu. Sila ko e tola 500. hoko atu ai pē mo e toenga e kiʻi fatongia e fanga faʻē maʻana, ʻa ia ko hono ʻū vala, ʻa ia ko hono ʻalofianga ʻo ʻAna Veilofia Pauʻivale, foaki ia maʻa Toakase Pauʻivale, ʻa ia ko e tuofefine eni ʻo Feki, mo e sila, ko e tola ʻe 4000. Pea ko e toenga e ʻū vala ʻo ʻAna Veilofia Pauʻivale, ʻa ia ko hono vala mali, vala Sāpate, mo e vala kai, ʻoku foaki ia maʻa e faʻē Fāʻele, Neivi Pauʻivale, mo hono sila ko e 10000. Pea ko e keke fakaʻosi, kuo ngalo ke tala atu, ko e keke ia ʻaʻau mo au. Mālō ʻaupito. Come on, everybody. Come on, everybody. Mālō ʻaupito, toe pasipasiʻi mai fanga faʻē. Tue, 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 tue. ʻIkai ke ai ha lea, honge lea pehē ni, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻemau fakakaukau he fuʻu fakakoloa kuo mou fai he ʻaho ni. Pea lau pē ko e vale ia tama, ko e ʻaho eni e fanga faʻē. Toe pasipasiʻi mai fanga faʻē. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia he ʻaho ni? ʻAi ke ngali ʻoku ngaʻunu hotau loto he ʻosi e fuʻu presentation fakaʻofoʻofa pehē. Anyway, tau hanga hake leva fakamolemole, ko e ʻoange faingamālie ko eni ki he Neivi pea mo e fanga faʻē, ke nau fakakakato atu honau fatongia ʻa e keke ko ē ʻa Feki. Taimi pē kiʻi foʻi fasi vave. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tau fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fatongia kuo lava mai he efiafi ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, koeʻuhi kuo vave ʻetau taimi. Pea ʻoku ou lava mai pē he efiafi ni ke fai hoku siʻi fatongia ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni ko Feki. Ko hoku hingoa ko Noatia Lātū, ʻoku ou lava mai mei Tatakamotonga, pea naʻá ku siʻi haʻu pē koeʻuhi ko e ʻofa mai ki he tokoua ko eni. ʻIkai ke siʻi ʻi ai ha meʻa lelei, pe ko ha koloa mahuʻinga ʻoku ou haʻu mo ia, ka ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. ʻI he efiafi ni, ko e meʻa fika ʻuluaki pē ia ʻoku ou lava mai mo ia, pea ko e fika ua, fai hoku fatongia, ko hoku lelei taha pē eni Feki, te u fai atu maʻau ʻi he ʻaho ko eni. Ko e keke ʻuluaki ʻa Feki, loto pē ke foaki ia kia Faifekau Sālesi. Pea ko e ngaahi koloa kotoa pē mo e ngaahi veve, naʻe ʻosi lava atu au ia ʻanepō mo e pō atu ko ē, ʻo fakakakato kotoa ia, ka ʻi he ʻaho ni, ko e foʻi keke fika ʻuluaki, ʻoku ui ia maʻa Sālesi Lolohea, faifekau naʻa ne fai ʻa e mali ʻi he ʻaho ko eni. DJ. Cat, cat, cat. Manatuʻi kuo ʻosi fakamanatu kiate koe, ko e veve mo e meʻa kotoa kuo ʻosi ia ʻaneafi, ʻaho Mōnite, ʻaho Pulelulu, ko e ʻaho ni, ko ʻetau keke pē ʻi he ʻaho ko eni. Keke hono ua, ʻoku ui ia mai ʻAnitī ʻAfeki Senilini Sēpesi Tuiono mei Tatakamotonga. Amen. Mālō. Ko e keke ko ia hono tolu, ko e keke ia ʻa e faifekau tauhi fakalaumālie ʻo Feki mo ʻAna. Ko ʻOfa Pauʻuvale, pea ʻoku foaki ia maʻa Sulieti Pauʻuvale ʻi he efiafi ko eni. Ko e keke ko ia hono fā, ʻoku ʻave mai ʻulumotuʻa ʻa e fāmili ko ia ʻo Feki, ko Sione Pauʻuvale. Pea ko e keke ko ia hono nima, maʻu kātoa ia ʻe tautolu ʻi he efiafi ko eni. Te u kiʻi fakaʻosi atu leva ʻeku kiʻi fai fatongia ʻi he efiafi ni, ko e kiʻi fakalāngilangi ʻoku fai ki he kau taulaʻeiki ʻa e district ko ia ʻoku tokangaʻi ʻe ʻOfa, district hono tolu. Kau faifekau ʻoku nau lava mai ʻi he efiafi ko eni. ʻUluaki, ko Tile Toetuʻu. Tile Toetuʻu. Ko e faifekau fika hono ua, ko Palumaʻu. Ay, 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 ay. Quiero bailar contigo, amarte a todas horas. Ay, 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 ay. Ven a bailar conmigo, tú no bailes sola. Te u fakaʻosi ʻaki pē ʻeku kiʻi fatongia ʻi he efiafi ni, ʻa e vala kai, mo e vala Sāpate, mo e vala kotoa pē ʻo Feki, ʻe ʻave kotoa ia mai faʻē, Faʻele, Laumanu, Malolo, Leilofia, ʻi he efiafi ko eni. Pasipasi mai fanga faʻē, fielau ko ʻenau ō mai nautolu mei Tatakamotonga ko honau fingi, ē. Pasipasi mai, mālō ʻaupito, pasipasi mai muʻa. Neongo naʻe ʻikai ke aʻu mai haʻatau foʻi keke ka ko e ʻuhinga ʻoku tau fiefia ʻi he ʻofa ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ki he ongo faʻē, mālō mo e fanga faʻē, mo e fāmili hono kātoa. Fai fatongia poto, langilangi e ongo kiʻi tamaiki ni, hoʻomou fai fatongia. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ʻoku ʻoange ia maʻa e fahu ko ē ʻo e taʻahine mali. Pasipasi mai ki ai. Mālō ʻaupito siʻi fai fatongia. ʻOku ou kole atu ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu ʻo Cassandra Ann Pouʻuvale. Pea ʻoku ou kole atu taʻahine, meʻa mai. ʻAi mai pē ha fasi tauʻolunga ke lava ʻa e taʻahine fahu ko eni ʻo tuʻu ʻo fai ʻa e tauʻolunga. Meʻa mai leva kātaki. Mālō, mālō. ʻOku ou kole atu kia Cassandra Ann Pouʻuvale, haʻu muʻa ʻo toʻo atu e tekiteki ʻo e taʻahine fahu, ke kumi ʻaki pē ha kiʻi foʻi lole. Kole atu ki he fātumu kotoa pē mo e ʻahau, ko e taimi eni e tauʻolunga ʻa e taʻahine fahu. Mou meʻa mai ke tau kaungā tulāfale, pea tau tauʻolunga ke fakahikihiki ʻa e ʻaho ʻo e ʻaho ni. Tuʻa ʻofa atu. Uhu, pasipasiʻi mai, kuo longolongoʻeiki e kātoanga he kuo tauʻolunga ʻa e ngaahi mehikitanga. Pea ko e taimi leva eni kuo ʻatā leva ʻetau malaʻe. Pea ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ko ia, ko e tauʻolunga ia ʻa e fānau pea mo e fanga makapuna ʻo Siosifa Pauʻuvale. Ko e ʻuhinga pē, ko e faʻē, ko Mele Tupou Pauʻuvale, ko e mehikitanga ia ʻOfa. ʻOfa mo Neivi, mālō e fakakoloa, mālō e fakahikihiki. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻa hoʻomou tokaʻi kimautolu, pea ʻoku mau tapu ange he kuo mau sekisekia mo laulaupisi, ko hono ʻuhinga ko hoʻomou tokaʻi, pea mo hoʻomou fakahikihiki. Kole atu pē muʻa ki he taʻahine tauʻolunga, kātaki muʻa meʻa mai. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko Meleane Faivaola Lotu Teisina. Ko Siosifa Pauʻuvale ʻoku ʻi ai e fānau ʻe tolu, ko au ko lahi taha, hoko atu Doctor Jean Teisina, hoko ai ʻa Loleini Paea. Pea ʻoku mau ʻi heni, ʻi heni mo e fānau ʻa Tulimaiau, Meleane, ko e ʻuhinga pē, ko e kakau mai pē he ʻofa. Honge lea ʻaho ni ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ngaahi fai fatongia kotoa pē ʻoku mou fai, Senilini, ʻOfa, Neivi mo e fānau hono kātoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e ʻaho ni moʻoni e lau, kuo kakapa e loto ki he fuʻu fetuʻu mo e fuʻu laʻā mo e fuʻu māhina, ka ʻoku ʻikai ke lava ha aʻu ki ai. Meʻa fakavaleanga ka ko e masiva. Ka ʻoku moʻoni e lau, ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu, ko e huafa ʻo e ʻEiki, pea ʻoku mau lele mai pē mo ia. Mo e kiʻi louveve ko eni, ke ʻoatu pē muʻa naʻa ʻaonga atu ki he fai fatongia. Neivi, ʻoku ou kole atu pē ki he tamasiʻi mali ke meʻa mai muʻa kiʻi huʻi atu e foʻi tekiteki ko eni heiʻilo naʻa ʻaonga. Pea ko e kiʻi louveve tuʻanga e tauʻolunga, foaki atu pē ia maʻa Neivi. Mālō muʻa Neivi hoʻo fakakoloa e fahu mo kimautolu hono kātoa, ʻoku hounga ʻaupito. Pasipasiʻi mai. Loleini. Kole atu Navy ke tauhi atu e koloa, kae tā mai ʻetau fasi mālō. Mālō ʻaupito, pasipasi mai. Kuo lava ʻetau tauʻolunga ko ia. Ko e taimi ni leva ʻoku hoko atu ai pē, kuo fuʻu māfana e fāmili Pauvale ia, ʻikai ke mau fakataha, mau loto pē mautolu ia, never ki Hofoa, ʻai tahataha pē mautolu he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko ʻemau fiefia ʻi he ngaahi tauhi fai fatongia kotoa pē ʻoku fai mai mei he kiʻi loto fale, ʻOfa mo Navy, Lolie mo ʻElina, ʻoku hounga. Pea ko e ʻofa ʻoku totongi ʻofa, ko ia ai he ʻaho ni tuku pē muʻa ke mau fakamuna. Ko ia ai ko e tauʻolunga ko eni, tauʻolunga ia atu ia kia Filipe, pea mo Sione, mo e kātoa ʻa e fānau, pea mo e fanga makapuna. Kole atu pē muʻa kia Feki, loto pē fāmili Feki ke ke meʻa mai muʻa siʻi hui atu pē tekiteki ke ʻaonga atu ki he langa fale foʻou ko eni ʻoku fai. Pasipasi mai, mālō muʻa e fakahikihiki. ʻOku ou tui pē kuo mei maau mai ʻetau dessert, he ʻoku kamata ke hangē ʻoku ʻikai ke tau fuʻu lava pasipasi, fiemaʻu kiʻi meʻa melie. ʻE tai maha tau fasi, mālō. Mālō ʻaupito, pasipasi mai. Kei toe pē, kei ʻatā pē ʻetau kātoanga, ʻoku ou kole atu he taimi ni. Kimuʻa ko e haʻu e dessert, ko e taimi eni ke fai ha kiʻi aerobic ʻoku lau he pālangi. Taaʻi mai muʻa foʻi fasi vave ʻaupito, inviting everyone to please join us and the couple and everyone at the front. Let's enjoy today and have fun, please. Taaʻi mai ha foʻi fasi. Mālō ʻaupito, ko e faingamālie ko eni kuo ʻoatu ia pea maʻa e ako Tohi Tapu, ko homou taimi eni ke fai hamou tauʻolunga. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e Hau Tokaʻefe Maminite. Pea tuku pē muʻa ke u fakatulou atu. Koeʻuhi ko e langaʻi he māfana, siʻemau kau mai ke fakafiefia e ʻaho ko eni. Pea ʻoku houngaʻia e puleako, pehē foki ki he fānau ako, ki he fakaafeʻi mai kimautolu, tau kaungā fiefia fakataha, maʻa e lali e langa fale ʻoku tau fai he efiafi ko eni. Pea tuʻunga e māfana, hono fakakaukauʻi ke fai ha kiʻi tauʻolunga. Ko e puleako foki, ʻa e ʻapiako Alpha Crucis Bible College Tongan Hub. ʻOku ʻikai ke loto ia ke nofo noa. Moʻoni e fanga kiʻi lea ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he kau finemātuʻa toulālanga he taimi ko ē. Sai ange pē ʻoho noa he nofo noa. Pea ko e hū ko ē ʻa e ʻapiako, ʻoku laveʻi lelei pē Feki, pehē foki kia ʻEni, ʻa e koloa folofola kuo tōkaki he faifekau e ʻaho ko eni. Pea kuo ʻosi feʻunga hoʻomou kātoa moua. Ko e sio ko ē ʻa e ako Tohi Tapu ki he ongo faʻē. Tuʻunga e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole atu ki he ʻApiako Tohi Tapu mo kātaki, ʻoku lea ko eni mo ʻunuʻunu mai leva ki muʻa ni. Ka ʻoku ou fakaafeʻi atu e faʻē ʻa ʻEni Laumanu, pehē foki ki he faʻē ʻa Feki, ʻa Neivi, mou kātaki fakamolemole mou meʻa mai ki muʻa ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakaongo atu. Ko koe pē ʻoku ʻi he ako Tohi Tapu, mou kātaki fakamolemole mou ʻunuʻunu mai leva ki muʻa ni, ke fai e tau tauʻolunga. Ko e tau lave he ʻaho ko eni naʻe fai he faifekau, fekauʻaki mo e ʻofa. ʻOsi feʻunga e ʻofa ia ʻa Feki mo ʻEni. Ko e feinga eni ia ʻa Neivi mo Laumanu. Ko e feinga eni ia ʻa Neivi mo Laumanu, ke na feʻofoʻofa ni. He ko e fuoloa ko ē ke ko ē ʻa e nofo, ʻa e faʻu fale ko ē ʻaho ni, ʻe tupunga ai mei he ongo ua ko eni. Kae kehe, DJ, hapoʻi mai mau foʻi fasi. ʻO, kātaki fakamolemole pē DJ. ʻOku ou kole atu kia Feki, kātaki fakamolemole meʻa mai ʻo maʻu atu e tekiteki e ʻapiako, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuekina ʻa e teulanga e fale ʻoku tau fai he ʻaho ko eni. DJ, taaʻi mai. Pasipasiʻi mai ʻa e ako Tohi Tapu, mālō muʻa e fakalāngilangi mo e ʻofa e efiafi ni. Ko e tauʻolunga ko eni, ʻoku ʻoatu pē ia, ko e fakahoko atu pē ia, Meleane, ko e tauʻolunga ai pē fāmili ko eni, Pauvale, mo e tuli mai au, mau kei fiefia pē, ʻoku mau kei hoti pē, ʻoku teʻeki pē ke mau cold mautolu ia ʻoku neva he ʻaho ni, ē. Pasipasiʻi mai Meleane. Kole ke hūfanga ʻi he ngaahi lea kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā mo kita ke fakahoko atu e fatongia tuʻa ni. Ko e ʻaho ni kuo mau lava mai mo e kau ngāue ʻa Cassandra Ann mei he National Public Health Service, Northern Region. Naʻe ʻosi lava e fatongia naʻe siʻi fai he kau ngāue kia Ann. Ka ko e ʻuhinga pē ko e puna he fiefia. Pea ʻoku mau loto pē mo e toenga kau ngāue naʻe lava mai he ʻaho ni, ke fakahoko atu ha kiʻi fakameite fakaʻosi maʻa Ann. For the non-Tongan speakers, we're Ann colleagues from National Public Health Service, Northern Region. Ann is actually the only Tongan nurse and the youngest nurse in the department that we're at. So we're privileged to be able to witness and be here to celebrate the milestone for Ann and Feke. Is Ann in the house somewhere? Oh, she's getting ready to dance. Ann, ladies, Ann, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e kiʻi tola taha pē ke ke haʻu ʻo ʻo toʻo atu, ke ke toki ʻai ʻaki haʻamo kapa inu mo Feke. Mālō. Mālō ʻaupito, pasipasi mai kau ngāue ko eni ʻa ʻEne. Mālō ʻaupito. Matapoto hōfoa ʻene ʻomai e taʻahine ko e neesi pē taha e feituʻu ko eni. Pasipasi mai ki ai, mālie Feki. Mālō ʻaupito, pasipasi mai. On behalf of everyone here, the village, the couples village, we want to thank you for being here with us today. We are very honored to have you. So mālō ʻaupito. Pasipasi mai kau ngāue ko ē ʻa e public health. Ka taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ki he feituʻu ko ia, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau look after mai kia kitautolu. Ko e taʻalunga ʻoku hoko, ʻoku ʻoatu leva ia kia Liʻekina, ke ne fakahoko atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e taʻalunga ʻoku hoko, ko e taʻalunga ia pea mei he fāmili ʻi tamai ko eni ko ē ʻa Kasanita Pahuvale he ʻaho ni. Pea ʻoku te kole atu ke lava mai taʻahine taʻalunga ki muʻa ni. ʻOku ou kole atu kiate koe Paula ʻIloahefaiva Veilofia. Fakamolemole, lava mai ʻo toʻo atu e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, kae toki fai e tauʻolunga. Mālō ʻaupito. Pasipasiʻi mai foʻi tauʻolunga ko ia, mālō muʻa e ʻofa. ʻIlonga e ʻofaʻi e ongo kiʻi tamaiki ni he lahi ʻa e tauʻolunga pea ʻoku kei toe lahi pē. Ko e taimi eni ʻoku ou tui ʻoku tau look forward kotoa pē ki ai, ko e star of the show eni. Okay. Fakamolemole, toe change e foʻi kia he taimi ni. Toe foki pē, kātaki. Ko e taʻahine eni te ne fakahoko atu honau fatongia, mālō. Fakatulou atu, hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki e kātoanga ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga eni mei he Toa ko Teisina. Talakeikapa naʻa ke tō ki mala. ʻEsi ʻo ʻElenoa, uē, fakapō ʻa e ʻotu mala. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko ʻeku lele mai ʻaku mei Tonga he fatongia kehe. Ka ko e fānau kimautolu mo e finemātuʻa ko ē ʻa e fanga tuofāfine ʻo Toketā Laumesi. Ko ʻene kiʻi pusiaki fakaʻosi eni ʻa ʻAna Cassandra. Pe ko ʻAna Kasanita. Ko e motuʻa ʻene ngaahi fānau. Faʻētangata ʻa Laumesi ko Sione Toetuʻu, ko e tamai ia ʻa Faifekau Tile Toetuʻu. Pea mau fononga mai mei Falevai, Kapa, Taunga, tūʻuta mai ki Aotearoa. Hono pongongo e fanga kiʻi tamaiki ko eni, kau ai e kiʻi fānau ʻa Laumanu, mau fiefia ke mau kaungā kau fakataha mo kimoutolu ʻi he fili tonu kuo fai ʻe ʻAna. Pea ko e kiʻi taʻahine pē ʻa ʻAna ē naʻe taki holo ʻe Laumesi mo Kā, naʻa mau ui pē mautolu ko ʻAna Penana. Pea teuʻi he tangataʻeiki mo Kasanita ʻa e kiʻi taʻahine ko eni lava e fatongia. Fai hono fakaakoʻi, hono fakalekesi, pea ʻoku fili tonu, he ʻoku fili he loto fale ʻo e siasi, pea ʻoku mau fiefia ai. Tuku ai ʻeku lea he kapau ʻe ʻikai, te u lea pē au he ʻaho ni ʻo poʻuli he ʻoku ou faiva lea. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, leva e malanga. Kole atu Feki, fahu ko homau fāmili he kuo ke toʻo atu homau foʻi mafu tefua. Huʻi atu e kiʻi tekiteki ko ē lava ai pē haʻamo foʻi mā, mo e taʻahine ko ʻAna Kasanita. ʻOfa lahi atu, leva e malanga. Mālō, tā mai tau pasi. Mālō ʻaupito, pasipasi mai, mālō ʻaupito ko e fāmili ʻo ʻAna, mālō e tauʻolunga pea mo e ʻofa. Ko e, this is the moment we've been waiting for, another important moment. The bride's last dance is a Tomorrow, after today, she's already a missus. But in our culture, it's important for us to have that last dance. Last dance with the father, now is the last dance on her own. This beautiful person, Anna, we're very blessed to have her in our family. Pasipasiʻi mai ʻa ʻAna. Mālō. Fakatulou atu ʻi he ngaahi tala fakaʻofa kuo ʻosi hono ʻoatu kae tuku muʻa ke mau toe hao hake ʻi he faingamālie ko eni mo e fatongia fakaʻosi meia kimautolu fakafaʻē. maʻa e ʻofefine ko eni. Ko ʻAna foki naʻe ʻomi ʻe homau ongo mātuʻa ʻo ngaahi, ko homau fakalahi. Pea ʻi he houa ko eni, ʻoku mau fiefia ʻAna ʻi hoʻo talangofua kakato kuo ke fai maʻa hoʻo mātuʻa. Pea ʻoku mau tue ʻi he fiefia. ʻIkai ke ngata hoʻo ke taʻahine angalelei ʻa ʻAna. ʻI he fakafiefiaʻi e ongo mātuʻa, ʻene ongo mātuʻa, Paula mo Laumanu, pea pehē kia Kasanita mo Laumesi. ʻOsi ʻene ako, lea mai ʻAna e mali. Pea ʻi he ʻaho ni ʻAna, ʻoatu e ngaahi tāpuaki kotoa. Ngaahi fanafana meʻa lelei mei hoʻo faʻē pea pehē ki hoʻo tamai. Talamonū atu kia kimoua Feki, ʻi he faʻu fāmili kuo mo fai he ʻaho ni. Ko e kiʻi taʻalunga ko eni fai ʻe ʻAna, ko e kiʻi foʻi hiva pē naʻe faʻu ʻe homau tamai, ʻe Toketā Laumesi Malolo. Pea pehē ki hono tehina, ko Siosefa Malolo. Naʻe ʻi ai pē ʻene ngaahi ʻuhinga mo ʻene ngaahi fakakaukau, naʻa ne faʻu ai e kiʻi foʻi fasi ko eni. Pea ko e punake, ko Siosefa Malolo Junior. Ko e kiʻi foʻi fasi naʻe fakafasi pē ia ʻe Taufalele. Pea ʻi he ʻaho ni ʻAna, tau tue, pea tau tue. ʻEsi ko ʻElenoa. Tue, tue, tue. Mo e ano hehea, mo e funga tesina. Haʻapai Masania. Ko e tekiteki ʻo ʻAna. Loto pē ʻa ʻAna ke fakalāngilangiʻi hono mehikitanga ʻe taha naʻe kakau mai mei Tonga. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho ko eni. Luisa Mafi Tangitau, ʻoku ou kole atu ke ke meʻa mai muʻa ʻo huʻi e kiʻi tekiteki ʻo ʻAna, naʻa lava haʻo foʻi lole pe ko haʻo kiʻi kapa inu ke ke fakamokomoko atu. Leva e lea, ka tā mai fasi, mālō. ʻOfa ʻi he toa ko Tesina, Laumesi ʻeku one toutonoa. Pētalama Heʻa, he ngalu ʻea, Keveita he fatafata māfana. Finekahoa, Mapasiʻete fifili, he ʻoketi ʻe ʻOumani Vali. Kahoa hono siale, pea noʻo fata. ʻOtu malaʻe, siʻi Moala Fungalei. Siʻi Mana Moʻui, he ngalo nai ʻafe. Hoʻo tauʻanga, fai mamae. Ko hoto tauleva, ki Felenite. ʻUluaki fuka, he funga ʻAtele. ʻE tala kei kata, naʻe Mālō ʻaupito ko e pasipasi mai ʻa ʻAna. Mālō muʻa e fakameʻite fakaʻofoʻofa. Toe pasipasi mai pē ʻa ʻAna, mālō ʻaupito e fakaʻofoʻofa e tauʻolunga. Pea matafaiva e taʻahine, pea mālie atu mo e foʻi fasi, fakaʻofoʻofa ʻaupito e faʻu, pea tau monūʻia he ʻaho ni ke tau fanongo ki he faʻu fakaʻofoʻofa ko ia. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ʻoku ʻoatu pē ia ke nau fakahoko atu e pasipasi mai. Mālō. Hūfanga atu he fakatapu, ʻatā muʻa ke mau fai ha tauʻolunga mei he fānau ʻa Tēvita ʻIka Hihifo Lātū, ko ʻene mamaʻo atu. Ka ko e mau tamai ia. Ko Tēvita, ʻoku ne tuofefine atu kia Laumanu, faʻē ʻa ʻAna, ko e fefine mali ʻa e ʻaho. Ko hoku hingoa ko Nita Lātū, takaifala ki he fāmili Falesiu mei Maʻufanga mo Pea, ko ʻeku haʻu mai mei ʻAlo Talau Neiafu Vavaʻu, pea mo Lotofua Haʻapai. Kātaki kole pē ke u fakaʻosi ʻeku lea fakapālangi. Ana and Feki, we are here today and you've gathered a whole lot of people here to celebrate your beautiful wedding and a milestone of a beautiful phase, a beginning phase of your marriage. Marriage is fun, marriage is awesome. Today we stand here with my mum and my stepdad, Bo, a few of us siblings from UK, Japan, and my older brother, Sustainer. And not everyone is here, but we're here to celebrate you and everything that you have done, not only just for our family, but also for our grandparents and for the example that you've set for all your other cousins. If our dad was alive, you know how crazy that man would be to celebrate his niece, especially for all the love that he's continued to show towards your mum, Laumanu, and all your siblings. The song that the girls are dancing to today is a song that acknowledges that God is Alpha and Omega. And I pray and I stand here today and just say that let your marriage continue to be the center of who God is, continue to be an example to many young people that marriage is beautiful, especially in this day and age that we live in today. That you will be amazing, amazing parents to your kids and to your future generations. Ana, kātaki, can you please come forward and accept the tekiteki from our family, or the sila, before the girls do their dance? Mālō ʻaupito. pasipasi mai, mālō muʻa e ʻofa. Mālō. Hūfanga pē he fakatapu kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke fai atu e kiʻi fatongia ʻi he efiafi ko eni. Ko e taʻalunga eni ʻa Toakase. Ko e taʻalunga eni ʻa Toakase, tuofefine ko Feki. ʻOku ʻai ke hoko mai ko eni pea ʻoku ou fiefia lahi he efiafi ko eni ke fakahoko atu e taʻalunga ʻa e kiʻi kaunanga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai. Pea kimuʻa ko ē ke fai e taʻalunga ʻa Toakase ʻi he efiafi ni, ke u fakaafeʻi pē ʻa e mekitanga ko ia ʻo Feki, ʻa Selini Sepesi Tuiono mei Tatakamotonga, teuteu ke ke lava mai ki muʻa ni ʻo huʻi e tekiteki e taʻahine taʻalunga ko Toakase. Ko ia teuteu mai leva e pasi ʻa Toakase. Fakafiefia. Fakafiefia. Pasipasi mai one and only sister ko ʻo Feki. Maʻa lahi. Mālō ʻaupito, pasipasi mai taʻahine ko Toakase, Toakase, fakaʻofoʻofa ʻaupito tauʻolunga, ē? Mālō ʻaupito. Ko u kole heni ki he ongo taʻalunga ke na meʻa mai ki loto. Ko tau taimi eni. Sisa Movia. ʻOku ʻapiʻapi e taimi. Tulou, tulou, tulou. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā mo e kiʻi fāmili ko eni ke fai atu ha fiefia. Teʻeki ai ke fai ha fiefia, ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu au mo e feituʻu ʻoku ou haʻu mei ai, mo e ʻuhinga ʻeku tuʻu atu ʻi muʻa ni. Ko hoku hingoa ko Mele Fifita Fīnau, ko ʻeku lele mai mei he Six Pound. Ko u takai fala ki he ʻUtu Longoaʻa, Fātumu, Niua, feituʻu kotoa pē. Mālō. Ko hoku pīkinga mo e tangata mali, ko hoku hoa, ko ʻene ʻaniti ʻa e faʻē ʻa Neivi. Pea ko e tuʻunga vaʻe kimautolu ʻa Neivi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu, ko e kiʻi tola pē taha ke fakafiefiaʻi ʻaki e ongo meʻa mali he ʻaho ni. ʻOku ou kole atu ki he faʻē ʻa e tamasiʻi mali, kia Neivi, ke kātaki mai muʻa ʻo toʻo pale ongo tālunga ke tauhi ʻaki e ongo meʻa mali. Kae kamata e tālunga ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, pasipasi mai, mālō e fakahikihiki tama. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono talaʻofa atu mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu ai kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa e kiʻi faʻētangata ʻa ko Laumesisiʻi. ʻAna, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu maʻa e kiʻi fāmili ke fakahounga ʻaki ʻa e ʻaho pea mo hoʻo talangofua. Ka neongo pē masiva he ʻikai ke tuku e vaka ka makakau. Ko e fatongia ko eni, ko e fatongia pē kuo pau ke fai. Kātaki mai, ʻo hui atu e kiʻi tekiteki ʻo Lēsini, ke tokoni ki he langa ki he fale kuo langa, pea mo e talamonū kia kimoua. Ko ia pē, mālō. Mālō Tama Taufasi. ʻoku ʻangahala. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono kamata ʻaki ʻo e kātoanga ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa ki he kiʻi finemotuʻa ko eni ke puke faingamālie ko eni ke fai e fatongia ko eni. Ka kimuʻa ke fai e fatongia, ʻoku ou tuku pē ke u fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Taipaleti Malolo Vahaʻakolo. Ko e fakafofonga atu pē ʻa e faʻē ʻa Laumanu mei he ʻEsi ko ʻElenoa, pea ko e siʻisiʻi taha au ʻia nautolu. Ko e ʻaho ni, ʻAna pea mo Feki, ʻoku ʻomi e ʻofa. Ngaahi faʻē ko eni mei Tonga. Ke fai e fāmili ko eni. Pea neongo masiva, ka ko e ʻaho ni ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofonga atu kimautolu. Mo e toenga ko e mo Fīnau lahi ʻi heni ke fakafofonga atu e ʻofa mei he fāmili, pea mo e ngaahi faʻē mei Tonga. ʻAna. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lea ke u lava ke u fakamatala. ʻA e ongo ʻi he loto, ʻa e ʻofa. Pea ko e mo Feki, ʻi he ʻaho ni. Ko e tauange pē ki he ʻEiki ke ne taki hoʻomou fononga. He ko e ʻEiki pē te mo kamata ai. Ka ʻikai langa ʻe Sihova e fale, ko e kulanoa langa ʻoku fai. Pea ʻe ʻofa lahi atu kiate kimoua, ʻikai ke te fakalōloa. Ka ʻoku ou kole pē heni ki he Taʻahine Princess ʻa e ʻEsi ko ʻElenoa, Siosifa Malolo Junior, ʻe lava mai ʻo fakafofonga. ʻE toʻo atu ʻAna ki he tekiteki ko eni. Tokoni atu ke langa fāmili ʻoku fai. Mālō. Ko ia pē, mālō. Mālō. Tama Taufasi. Mālō ʻaupito ē. ʻOku tau fakaofi pē ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau kātoanga he efiafi ni. Pea ʻoku tau fiefia, haka ʻi he langi kuo tau, ko hono ʻuhinga ʻoku tau mātā tonu e tuʻumālie ʻa e ongo tamaiki ni ʻi he ʻofa. Tuʻumālie pē ʻi he ʻofa, pea ʻoku tau sio pē ʻoku hā ia ʻi he ngaahi fakafōtunga mo e ngaahi foaki ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻetau haʻu leva eni ki heʻetau show fakamuimui. Pasipasiʻi mai. God is good. All the time. God is good. Kiʻi kole fakamolemole pē, ʻikai ke poto au ia lea faka-Tonga, ʻoku lea fakapālangi pē. First of all, I just wanna thank God just for this day, for Ana and Feki. We just wanna dedicate this last item to Feki and Ana on behalf of her five brothers, her first cousins and nephews. And yeah, we just wanna say we love you guys. All the best for you guys' new journey of your marriage. Just wanna encourage you guys just to continue to keep the Lord the center of you guys' marriage. Continue to love each other as Jesus loves the church. Amen. pasipasi mai floor show, fakaʻofoʻofa ko e siblings ia mo e fāmili ʻo taʻahine ko ʻAna he ʻaho ni. ʻAna, tō atu ho mahuʻinga. ʻOsi mai ho fāmili pea kuo nau liliu ʻosi he ʻaho ni. Pea mau monūʻia ai, mau lau tāpuaki he ʻaho ni. Mau koloaʻia moʻoni homau loto fale. Ko hono ʻuhinga ke maʻu koe, ko e addition ia ki homau fāmili. Ko ʻetau polokalama leva ʻoku hoko. I think today we're experiencing many last dance, last of many things, and there is a first of many as well. So, looking forward to the journey ahead. But before we finish today, one more dance, and then we'll have the groom and the bride speech, and then we'll sum it up for the night. So we're almost there. Ko ʻetau mei aʻu ki he ngalu tuku ʻetau ngāue. Pea ko e tālunga fakaʻosi ko eni, ko ʻetau ʻolunga e fāmili ʻo ʻAna, kuo lava ʻenau fai fatongia ki heʻenau pele, pea ko eni ko e fakaʻosinga eni ʻetau ʻolunga mei he fāmili ʻo Feki, he ko e ʻuhinga foki ko ʻemau foʻi pele pē mo Feki. Pea ʻoku ʻoange leva ia ki he siblings ko ē ʻo Feki mo ʻene kiʻi fāmili, ke nau fai atu ʻa e tālunga fakaʻosi ko ia. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni kae tuku muʻa ke u kiʻi fai, ke u kiʻi hao atu ai leva. Ko e fakalaulaunoa pē fānau, ko e fānau ko eni ko e fanga nephews pē mo e niece ʻa Feki. See, yeah. Someone's supposed to cry today. He ko e ʻaho e fiefia. And, you know, thank you, Anna, for accepting Feki. And I wish you all the best in the journey. Kole atu pē kia Feki, tuʻu mai ʻo toʻo atu e kiʻi koini naʻe tātānaki e kau ho nephew mo ho niece. Ke ʻai ʻaki ha kiʻi mā mo huʻakau ke mo toki tī ʻapō. So much love for you, Toks. Thanks for everything you do for the kids. Your love for the kids doesn't go unnoticed, and we love you so much. Hope you guys enjoy the last, like the MC said, the last show, the last dance. Mou meʻa mai ke ʻofa atu. ʻofa pea mo e fakahikihiki tama he ʻaho ko eni. Ko e kimuʻa pea tau ʻosi, ko e foʻi one last song ko eni, ʻoku ou fakatokangaʻi naʻe kei ke tauʻolunga e tamai ia, pea mo e faʻē ko ē ʻa e taʻahine mali. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke na meʻa mai ki muʻa, hangē ʻa e ongo mātuʻa, ongo mātuʻa ko eni ʻa ʻAna, ongo mātuʻa ʻa Feki, mou meʻa mai ki muʻa. It takes a village to raise a child. So we want to see the whole village tonight. ʻIo, ko e ongo mātuʻa ʻa ʻAna, ongo mātuʻa ʻa Feki, pasipasiʻi mai. ʻOku ou kole atu kia ʻAna pea mo Feki, mou meʻa hake momoua ki muʻa. ʻOku ou kole atu ki he kau faifekau kotoa ke mou meʻa mai mo kimoutolu ki muʻa. Ko e meʻa ko e talangofua, ʻoku sai ange talangofua he fai feilaulau. Ko ia ai, kau faifekau, mou meʻa mai ki muʻa. Ko e ongo fahu, mou meʻa mai moua ki muʻa. Ko koe pē ʻoku ke fahu, ʻo e fahu, ʻo e fahu, mo e fahu, ʻoku ʻi ai haʻo konga fahu, meʻa mai mo koe ki muʻa. Ko e kau head, ko e head e ngaahi fāmili. Pea mo e haʻu ki ai, pea mo e siblings ʻo e ongo taʻahine, ʻo e ongo meʻa mali. Ko fē hoʻomou ngaahi siblings, mou haʻu mo ia ki muʻa. Tau pasipasiʻi mai kinautolu. Kau mo kimoutolu kotoa pē laine, mou meʻa hake ki ʻolunga. Kau tama kotoa pē, ko kimoutolu kotoa pē naʻa mou kau he wedding planning, mou meʻa hake ki ʻolunga, family both sides, meʻa hake ki ʻolunga. ʻOku ou tui ko e ngalu tuku ʻetau ngāue. Naʻe fai e teu fefine mo e teu tangata, ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho ko eni. Pea kuo na tangata, kuo na fefine, pea kuo tau laukau ai he ʻaho ko eni. Mālō ʻa e fakalekesi, mālō e fanafana meʻatonu, mālō e taki lelei, mālō e poupou, mālō e ʻofa. Ko e ʻaho ni kuo tau ikuna. Kuo tau hotau langi, pea kuo tau haka ʻi he langi kuo tau he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea moʻoni pē ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni, moʻoni pē lea ko e ʻEiki pē. ʻOku ou kole pē ki he DJ, taaʻi mai muʻa foʻi fasi fakalotu. ʻOku neva ia ko e fakaʻosi e Tokonaki ki he Penitekosi, pau pē ke mau tālunga fakalotu. Pea ʻoku ou kole atu, ʻai mai ki he foʻi meʻa fakalotu. Ke fai ʻaki ki tauʻolunga. Mālō. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. Koeʻuhi ko koe. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. Koeʻuhi ko koe. Mālō ʻaupito. Tau fakaʻosi ʻetau lele ʻapongipongi. Pasipasi mai ki he fāmili pea mo e whole village ko eni ʻa e ongo meʻa mali. Toe pasipasi mai. Kole atu ki he ongo meʻa mali ke mo meʻa mai ai pē, fakahoko hoʻomo kiʻi lea, ko e last words eni ki he fāmili, fakamālō, ko e ngaahi fuʻu ʻofa kuo foaki he ʻaho ni mo e fai fatongia kotoa pē. God is good. And all the time. First of all, I just want to praise the Lord for blessing us with this beautiful day. And I just want to thank each and every one of you from the bottom of our hearts for celebrating this day with us. It wouldn't be possible without God and without each and every one of you who took time out of your day to be here to celebrate Feki and I. We don't have enough words to express our gratitude, but we just continue to cover each and every one of you in our prayers, and that God will continue to bless you guys abundantly. God bless. ʻOfa atu. Sai ke tau ʻiloʻi, pasipasiʻi mai ʻa Feki. Ko e kiʻi foʻi sētesi ko ē ʻa Feki naʻe taha pē. Pea ko e kiʻi foʻi sētesi ia ne tō ai e taʻahine. Pea heʻikai pē ke toe ʻi ai e foʻi sētesi ia naʻa liliu e ʻatamai ia ʻo ʻAna he ʻaho ni. Pasipasiʻi mai ʻa Feki pea mo ʻAna, mālō muʻa e lea fakaʻofoʻofa, neʻineʻi pē ke tō ʻemau kiʻi tama, toka hono loto ʻiate koe taʻahine fakaʻofoʻofa, beautiful he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ke alaisia, alaikolonga, fakatouʻanga, fakatoukatea, kuo ke lea, kuo ke taʻalunga, ʻikai ke toe ha meʻa te ke hā mai. Pea ko ia ai ʻoku mau koloa ai, toe pasipasiʻi mai taʻahine mali, mālō muʻa e fakakoloa. ʻOku ou tui kuo tau lava lelei he ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha loto ʻoku kei tālaʻa, tau fakafetaʻi he ko e ʻaho he uike ʻoku fitu, toe ʻaho tapu ʻauhu, toki fakakakato ia ʻe Sihova ʻapongipongi. Ko ʻetau ōmi ko ē he ʻaho ni, tau ōmi pē mei he ngaahi lēvolo kehekehe ʻo e moʻui. Mo ʻetau tapa kehekehe pē ki he ongo kiʻi tamaiki ko eni. Pea ʻoku ou tui, ʻoku fungani pē he ʻaho ni ʻa ʻofa. Pea tau sio pē ki ai he ʻaho ni, tau ongoʻi pē neongo e momoko, tau ongoʻi pē ʻoku tau māfana, he ʻoku lave mālie mai e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ne hanga pē ʻo fakamāfanaʻi kitautolu, pea ʻoku ne ʻufiʻufi pē ʻa e meʻa kotoa pē. Fakamālō lahi atu ki he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili ʻeiki kotoa pē, kau mai fahu, mo e fāmili ʻeiki kotoa pē ʻo e taʻahine mali. ʻOku ʻikai pē ko ha fakakata ia ʻa ʻemau tukuhua ʻoku mau koloaʻia. Ko e koto tāpuaki. ʻA ia e poto ʻo e kiʻi taʻahine mo ʻene fakaʻofoʻofa. Ko e teu tangata mo e teu fefine ne mou fai, ko e fuʻu teu tangata kakato. Pea ko e ʻaho ni, kuo ngata hamou tauhi, ka ko mautolu, te mau maʻu ʻe mautolu ʻa e lelei, mo inu e melie ʻa e moʻui pea mo e ngāue ʻa hoʻomou fānau tama. Fakamālō lahi atu he meʻa kotoa. Kole fakamolemole atu kapau kuo ʻi ai ha lea tō ki tuʻa. Kuo mau sekisekia noa pē he ʻaho ni he ʻofa. Kole pē muʻa ke mau hūfanga pē muʻa he lotu. He ko e loto fale ʻoku fili ʻe ʻAna, ko e loto fale ko ia, ko e meʻa pē ʻoku ʻiloa ai ko e lotu. Fakamālō lahi atu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, mo e fāmili ʻeiki kotoa pē mo e kāinga ʻo Feki. ʻAho ni, kuo tau kaungā kau kotoa pē ʻo fakamoʻoni ki he fili ʻetau kiʻi tama, pea kuo tau kaungā kau kotoa pē fiefia mo e fakafetaʻi. Mālō he meʻa kotoa, ʻoku hounga, pea heʻikai ngalo. ʻOatu eni e fakamālō lahi eni kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e siasi, ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā ho fāmili mo e kau faifekau. ʻOku ou tui ʻoku fakafiefia pea fakamāfana ʻetau feohi he ʻaho ni, ko hoʻomou ʻi heni. Pea neongo pē ʻetau fiefia he ngaahi hiva kehekehe, fakaʻosi tau foki pē ki he foʻi poini kia Sīsū. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa pē ʻoku tau loto he kātoanga ko eni ke ʻalaha manongi. Ke ʻalaha pē, pea manongi pē ʻa e huafa pē ʻo Sīsū heʻetau feohi. Ko e ʻuhinga ke mahino, ko ia pē ʻoku māʻoniʻoni pea mamaʻo he tatau ʻi he ʻatamai kotoa pē ʻa ʻene tauhi. Fakamālō lahi atu ki he ongo mātuʻa, ongo mātuʻa ʻa ʻAna, ongo mātuʻa ʻa Feki. ʻIkai ke mau fiu he fakamālō ia. He ko kimautolu ni naʻa mau toki haʻu pē kimautolu ʻaneuhu. Ka ko kimoua, ko kimoutolu, ʻi he ʻaho pea mo e pō, mei he momeniti naʻe fanauʻi ai kinaua ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kei fai pē tauhi mo e fakahikihiki tama. Pea ʻoku mau houngaʻia ai, mālō he meʻa kotoa. Fakamālō lahi atu ki he kau taʻahine, kae ʻumaʻā e kau tangata. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e laumālie fiemālie he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e sio ki he kātoanga. Ko e mali ko e meʻa fakaʻofoʻofa. ʻOku fuʻu fakaʻofoʻofa pea ko e ʻofa eni ʻoku tau fakamoʻoni kotoa ki ai. ʻOfa pē ke kau e ʻEiki kiate kimoutolu mo talamonū atu kiate kimoutolu. ʻi he ngaahi ʻalunga ʻoku mou ʻi ai. Ki he ngaahi fāmili mo e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē, to all the friends and all the colleagues from both Feki and Ana. We are honored to have you, each and every one of you, with us today. What a day, what a celebration. It's a celebration of love, and we are gifted today to be here and witness their love. So, all the best to you and your families. Pea ʻoku mau kole ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu mo e ngaahi poupou kotoa pē ʻoku mou fai ki he ongo meʻa mali ko eni. ʻOku ou tui pē kapau ʻe ʻatā kuo ngalo, kole fakamolemole ā. Sai pē kapau te ke message mai pē ka ʻoatu ha kiʻi lea fakamālō ia ʻio koe. Ko hono fā kātoa, fakamālō atu. It's been an honor to be your MC tonight. Kole fakamolemole atu kapau kuo ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, ha fai fatongia ʻe ʻikai feʻunga. ʻOku ou kole pē ki he Tamai Hēvani ke ne hanga muʻa ʻo fakaleleiʻi pea ne fakakakato mei langi. Talamonū atu ki he ongo kāpolo, ke kau e ʻEiki he langa fale ʻoku foʻou. Pea talamonū atu kiate kimoutolu ki he ngaahi toenga kotoa pē ʻo e ngaahi fatongia. Kole atu heni ki he faifekau ke meʻa mai, fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga, pea ko ʻetau lava ia ʻi he efiafi ni. Pasipasiʻi mai ʻetau faifekau. Teʻeki ai ke tau fakaʻosi e ʻaho ni, ʻoku ou sio au ki he tāpuaki pea mo e langilangi ʻa e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻosi kotoa ʻoku ou sio, vakai, vakai, naʻe pasipasiʻi pea fakalangilangiʻi pea fakahikihikiʻi everyone. How about our master of ceremony, the MC tonight? Sio ke tau pasipasi mai he efiafi ni. We respect you, we honor you. We're so thankful for what you have done. It's a great job that you have done for us tonight. Pea ke langilangiʻia pē ʻe he ʻOtua ʻi he ngāue ʻoku fai. Fakatangi mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne toe ʻoatu ha ivi, mo ha mālohi, mo ha poto, ke hokohoko atu ʻa e fakahoko e ngaahi fatongia lelei ʻo e ʻaho ni. Ko ia, kāinga, ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke tau fie ʻosi tautolu he efiafi ni. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai e lotolotonga mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku fakalata, pea ʻoku fakamāfana, pea ʻoku fakaʻofoʻofa. Pea ka neongo ko ʻetau haʻu he kuo pule e taimi, tau haʻu ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau maʻalali, ʻo e kātoanga, ʻo e ʻaho ni, ʻoku hoko ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. Fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Mo e lotu lelei naʻe haʻu pea mo Sīsū Kalaisi, kae ʻatā ke fakaʻosi. ʻIkai ke poto au he lea. Ka u haʻu pē au ke fakaʻosi ʻi he lotu. Ka ʻoku houngaʻia hoku loto ʻi heʻeku sio ʻi he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, Feki, kae ʻumaʻā ʻeni Cassandra. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ni, ko e lolotonga, presence. Pea ʻoku ʻomi ia ke hoko ko e tāpuaki. ʻAneafi, yesterday was a history. Ko e ʻaho ni, presence, ʻoku hoko ko e tāpuaki, ʻoku mo anuanu ʻi he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi fakakoloa ko ia ʻa e ʻOtua. Tomorrow, who knows? Tomorrow is a mystery. You never know. He ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻoku teʻeki ai ke mamata ʻe ha mata, pe ʻoku fanongo ʻe ha telinga, pe ʻoku faʻo ʻi he loto ʻo e tangata, ʻa e meʻa ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua meiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Feki, kae ʻumaʻā ʻeni. Heʻikai pē ke ʻosi ʻeku akonaki. I am a father, and you are still be my child. Even though you are married, you still need advice. Therefore, ʻoku tāpuakiʻi moua, ʻoku kei moʻui hoʻomou ongo mātuʻa, pea ʻe kei hokohoko atu ai pē ʻa e akonaki kiate kimoua. ʻI he ʻaho ni, te u lea fakataha pea mo e ʻaposetolo ko Paula, kāinga Filipai. ʻIlonga ha meʻa ʻoku lelei, ʻilonga ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ha meʻa ʻoku māʻoniʻoni, toki fakaʻosi ʻe koe, tau tokanga ke fakamālōʻia ia. ʻI he efiafi ko eni, ʻoatu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia, Feki kae ʻumaʻā ʻeni, ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko hoʻomo fie fili au ke u fakahoko mo fakakakato ʻa e faʻu fāmili māʻoniʻoni hangē ko ia kuo lava kakato ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ʻo fai atu, ʻe kei mapunopuna pē ʻa e fiefia, pea ʻikai ke ngata ai, ʻe kei tipi pē hoʻomo feʻofaʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea hokohoko atu ʻoua naʻa ʻosi. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō mo e loto houngaʻia. Fēfē ke tau lotu fakaʻosi, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻapiʻapi e taimi. Tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu fakaʻosi. Ke tau hanga ki he ʻEiki he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo ʻaloʻofa, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau haʻu ki he fakaʻosinga ʻo e kātoanga ko e maʻalali. Mau ʻoatu ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi, pea ʻoku mau fiefia ke fakafoki pē ʻa e langilangi pea mo e ngeia ke ʻaʻau pē ia. Mau fakamālō atu he naʻa mau kole ʻa e lotu mei he ʻAfiona. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko ho lotolotonga naʻe ʻafio ai ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko ho Laumālie naʻe ʻi ai e pani mo e ala makehe ho Laumālie kiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he ngaahi ouau pea mo e ngaahi fakaʻamu, ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi hoʻo kau mo kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, ʻe ʻOtua, ka ʻoku fonu homau loto ʻi he fiefia ke ʻoatu ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi. Mau fakamālō koeʻuhi ko e ʻalo lelei ʻa natula. Mau fakamālō ko e ngaahi loto naʻe fai ʻaki e foaki pea mo e ʻofa līʻoa. Mau fakamālō koeʻuhi ko e fepoupouʻaki pea kuo hā ʻa e ikuna kāfakafa ʻi he ongo tafaʻaki pea mo kimautolu kotoa pē, ʻa e sola mo e vūlangi mo e fāmili kotoa pē, ʻoku mau fiefia ai ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia, ʻOtua, ka mau kamatuku ʻi he ʻaho ni, ke hoko mai ai pē e tāpuaki mo e fakamonūʻia kia Feki kae ʻumaʻā ʻEni Cassandra, ka ʻikai ke ngata ai ʻi he ongo mātuʻa mo kimautolu kotoa pē. ʻAmanaki ke mau foki atu, ʻe ʻOtua, tuku ke fakamaʻu ia ʻi homau loto. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku teuteu, ha kātoanga pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku hoko mai, ʻoku mahuʻinga ke mau ʻoatu ia ki he ʻAfiona, pea ko e ʻAfiona ʻoku ne fai hono tākiekina. Fakamālō atu, fakafetaʻi atu, ʻilonga e lelei, ʻilonga e langilangi, ʻa e ngeia mo e fakamālōʻia kotoa pē naʻa mau fou mai ai, ʻoku mau fiefia ke fakafoki e fakateunga ki he ʻAfiona, ʻi ho huafa pē Sīsū, ko koe pē ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ke tutuki mo kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito, ko ʻene lava ia ʻa e efiafi ni. Mālō ʻaupito, have a good evening. Mālō. Thank you.